Sawidangin jagat Bongkasa sané kantun ngamargiang panesti panluk pan kabaos liak, LIAK. Ampura titiang nunas ring dapur dumun. Ampura titiang nunas ring dapur dumun. Ring dapur dumun, dumun, dumun. Niki pamiarsa, pamirsa sané wénten niki ring wewidangan pura ring Banjar Tangga Yuda, ledas sané mangkin titiang nunas uratian malih pisan nggih. Ngiring sané mangkin trepti, mangdané sida antar puniki ilén-ilén duéné. Inggih, Ratu Ida Dané. Semeton titiang sareng sami puniki ring Banjar Tangga Yuda Bongkasa sané dahat suksma baktinin titiang. Lugrayang titiang sané mangkin jaga pacang wénten atur-atur samatra ring Ratu Ida Dané sareng sami. Sadurung titiang jaga pacang ngawitin indikadian atur titiang, lugrayang titiang ngaturang pangastungkara pinaka murdaning pangrastitian titiang ring Ratu Ida Dané sareng sami malarapan antuk Om Swastiastu. Puniki titiang nglungsur wara nugraha ring Ida Sesuunan sané jumeneng ngriki ring Pura Dalem Jagat Bongkasa ring Jagat Tangga Yuda sané sungsung suun titiang. Majeng ring Ida Rumaga Pandita, Ida Sang Rumaga sampun putusing ring aji, sané taler dahat bakti suksmayang titiang, sané kasuciang. Dané Ida Dané Mangku sané wénten iriki ring Tangga Yuda taler sané sampun kasuciang. Ring Ida Dané pamiarsa, para krama semeton titiang sareng sami sané dahat sihin titiang, taler ring para yowana dwi sané semangat puniki, sekaa taruna taruni, dita karana, Banjar Tangga Yuda, Bongkasa sané dahat taler semangat pisan. Sadurung titiang matur, lugrayang titiang sané mangkin nyinahang sikian dumun. Titiang wantah paparab Ajung Gobres titiang. Titiang saking nyarengin Kama Sutra sareng Déwa Aji Palguna, taler semeton Ratu Ida Dané iriki, titiang kajudi antuk Pak Mulyana, jaga pacang aturang tur maning nyarengin minakadi ilén-ilén Ratu Ida Dané iriki. Inggih Ratu Ida Dané pamiarsa sareng sami, yén ngemaosang indik panyalonarangan mangkin atur tunungan titiang ring Ratu Ida Dané sampun pastika puniki wantah anggén iraga ngruruh kasukseman. Pikayun kasukseman iraga iriki urip ring mercapada sapunika. Napi té makawinan sapunika? Duaning iriki iraga dados agama Hindu, dados iraga bakti ring Ida Sang Hyang Widi, wénten iriki kawéntenan Ida Betara sané nyejer iriki pinaka cihnan pasuécan Ida, ngamicayang lawat-lawat malantaran antuk gita, malantaran antuk sesolahan, malantaran antuk lelangguan. Iriki raris iraga sareng sami puniki ri sajeroning ngamargiang sané kabaos calonarang yukti kabaos pingit Ratu Ida Dané. Napi té makawinan punika? Duaning makakalih pinaka unteng ring panyalonarangan punika. Asiki wantah pinaka ngruruh kasuksemaning jnana, ngruruh kasuksemaning ri sajeroning iraga urip lawat-lawat rikalaning ngamargiang kauripan. Sané kaping kalih punika wantah napi sesolahan. Saking iriki kira iraga taler ngruruh nyingak anggén iraga bekel ka bénjang buka rikalaning taler maurip. Iriki sané mangkin titiang nénten ja makuéh atur ring Ratu Ida Dané. ngemaosang ngatur uningayang indik penyalonarangan puniki. Pastikannyané sané mangkin wantah penyalonarangan puniki pinaka pirantin iraga ngaturang bakti, srada bakti nyukserahang pikayun Iratu Ida Dané sané wénten iriki ring jagat Tanggayuda, napak pertiwi, nyarengan minakadi patetun napak pertiwi Ida sesuunan iriki ring jagat Tanggayuda. Sané mapikenoh, sané pamrih iraga ngicénin, ngicayang inggihan pasuécan Ida mangdané jagat Tanggayuda landuh kerta rahaja, luput saking sengkala, luput saking saluiring merana sasab merana puniki. Sané mangkin titiang nincap Ratu Ida Dané, duaning puniki titiang kanikayang kajudi ri sajeroning sesolahan calonarang puniki wénten sané kabaos pangatag sapunika. Pangatag puniki wantah anggén titiang cihna nyihnayang pasuécan Ida Betara iriki sesuunan titiang sugra pakulun Ida Betara Dalem. Nyihnayang pasuécan Ida, baktin Iratu Ida Dané, iring titiang nyiwi pasuécan Ida riki ring Tanggayuda. Ngemaosang indik kesaktian, ngemaosang indik kawisésan Ratu Ida Dané, ngemaosang indik pangliakan, panesti panluh panerang janan iriki. Ngantos titiang jaga pacang midartayang makuéh punika nénten cukup untuk galah. Nénten ja nutut puniki galahné ngemaosang indik liak. Ngemaosang indik kawisésan. Sakémaon sané mangkin titiang matur ring Ratu Ida Dané, duaning ring jagat puniki wénten kekalih sujati. Kekalih punika wénten sané kabaos pangrusak, wénten sané baos panyaga utawi panengen. Ring pangiwa lawan panengen punika kasujatiané sering terjadi salah kaprah. Napi té makawinan pangiwa punika dipaksakan, dikatakan kabaosan puniki wantah ilmu black magic. Samek sakémaon kasujatiannyané nénten ja wénten asapunika. Puniki wantah pinaka piranti iraga ngruruh sané kabaos kasuksuman, nyihnayang sané kabaos pamurtian, wénten sané kabaos puniki wantah pangenduh. Nah, iriki sané mangkin ri sajeroning pamurtian punika makudang-kudang pikayun, makudang-kudang keneh puniki sané nutut kawisésan punika. Mangkin Iratu Ida Dané sané ngamargiang indik kabaos kawisésan punika nganutin ring sipat, nganutin ring tingkah laku, nganutin ring hati nurani suang-suang. Nah, sané mangkin titiang iriki rauh tangkil ring Ratu Ida Dané, jaga pacang masadu ajeng, boya ja titiang masesentok Iratu iriki ring jagat Tanggayuda. Nénten. Sakémaon titiang rauh mriki wantah asiki, yaning yukti wénten kantun iriki, sané kabaos kawisésan, panesti panluh panerang janan, sané plajaina antuk puniki kramané, tur mani ngamargiang sané kabaos duleg, ngamargiang sané kabaos puniki amati-amati wong tan padosa. Nah, iriki aturan titiang ring Iratu Ida Dané, galah jaga pacang nyihnayang kawisésané. Pang ten raris pedas tan tumon ring luar iraga raris ngaku tur mani ngembisang nikang ané madan pangliakan panesti panluh panerang janan, sakémaon ri kalané ampun masadu ajeng joh-joh. Nah, menawi ta mangkin iriki ring Tanggayuda. Sawidangin jagat Bongkasa sané kantun ngamargiang panesti panluh panerang janan, rawuhin mriki niki wénten watangan dué makakalih. Pinaka bantang, pinaka piranti, jaga pacang anggén Iratu Ida Dané sané ngwikanin nesti luh terang jana puniki anggén nyihnayang kawisésan pasaja lawan nénten sapunika. Nah, yén wénten raris iriki, ring dija ja, saking napi ja, antuk Iratu ngamolihang panesti panluh panerang janan punika. Durus cihnayang. Pang ten iraga pocol mlaja. Pangliakan tur mani kasalah wigunain sajeroning punika kawisésan pangliakan panluh panerang janan punika. Yén wénten ring tangga yuda, malih pidan kayuné, yén mangkin malih jebos, bénjang niki nénten wénten waneng, sapunika. Dados kocap niki kabaos wau titiang kandikang ring tangga yuda yukti tebel wikan niki. Makéh sané wikan, makéh sané sampun waged, kémanten dumadak-dumadik niki nénten yén wénten sané ngamargiang pangiwa utawi sané pan kabaos pangrusak punika. Ratu Ida Dané, titiang sané mangkin rauh tangkil, sujatinipun boya ja undang-undang niki. Boya ja titiang ngatag-ngatag niki jeruh tanpa sangkan utawi jeruh ngawag gitu. Yén ngaturang indik bebaosan indik pangliak sané mangkin titiang ngaturin Ratu Ida Dané. Pang ten salah kaprah, liak nika setata orang nyelehkan setiap anak ané nangkil ke dalem, kanikang melajah ngliak. Ring dalem puniki wantah kabaos panugrahan Sang Hyang Durga Berawi ngelar sané magan pamurtian pretiwi, pamurtian geni, Ratu Ida Dané. Sangkala wénten kabaos liak, LIAK. Napi makawénan liak? Iraga setata nyidang nyengguh liak, né liak, né liak, né liak. Sakémaon tan uning napi kasujatian liak, dari mana asal usul liak punika. Liak wantah panunggalin sané kabaos dasa aksara, sané kaping kapertama punika wantah panunggalin sastra jendra wénten anacaraka deta sawela. Saking la puniki wantah pamurtianing liak punika ngawit wénten lengkara la. Wénten ka, kabaos panunggalin pangrikesin dasa aksara mateman Sang Hyang Panca Aksara, wénten taler sané kabaos sastra jendra punika, wénten anacaraka. Ka terakhir punika wilangané saking kaping lima, Ratu Ida Dané. Wénten I kelawan A, Isana panugrahan nunas panugrahan ring Ida Sang Hyang Bapa Akasa. E punika wantah pamurtian I Mémé Angkara panunggalin Bapa Akasa kelawan Angkara matemahan Windu niki sampun matiné sukserah iraga ka pura dalem, pang ten iraga jerih nunas ica panugrahan ring Ida Batara Dalem. Nah, yén mangkin dek pradé Ratu Ida Dané jaga pacang mapiarsa, yén sampun uning raris ring sajeroné punika, kantun Ratu Ida Dané sané ngamargiang kawisésan punika, anggén nyakitin timpal pocol kasujatian Ratu. Sané mangkin titiang aturin Ratu Waneng, dados ring dija ja, yaning sangkaning kajenyanan. Iriki dados regepan malih jebos, dados regepan malih bénjang, dados regepan malih pitung rahina, sawaneng kayun Ida Dané sané ngamargiang aman demen titan padosa, malih pidan ja kayuné. Titiang sayaga jaga pacang nyanggra. Dados rereh titiang utawi niskala, yén sekala ajak titiang ngraos liak nika, ngéten. Yén ring niskala malih pidan ja kayun Ratu Ida Dané. Ring Sempidi dados. Nika Déwa Agung Palguna titiang mawit saking Saba jagat Blahbatuh titiang. Dan titiang ring Banjar Saba genah titiang. Inggih Ratu Ida Dané, dumugi puniki sané akedik aturan titiang Ratu Ida Dané duaning kabanda antuk galah, lédang Ida sesuunan iriki ngamicayang galah. Iring titiang Iratu Ida Dané puniki malinggih padampiak. Iring titiang Iratu Ida Dané nyiwi kantun pageh pikayun Iratu Ida Dané jaga pacang napi wastané nyanggra pasuécan Ida Betara rikalané nyurianing raga puniki ngaturang ilén-ilén ri sajeroning swadarmané Ratu Ida Dané tan titiang. Inggih, sané pinih undap puniki pinunas titiang ring Iratu Ida Dané iriki ring Tangga Yuda. Dumadak dumadik mapiranti antuk sesolahan puniki, duaning sampun langkung ring kalih tiban niki punika iraga nénten taéné masadu ajeng ring semeton makasami. Dumadak dumadik risampun Ida Betara napak pertiwi iriki ring Jabapura, kawéntenan jagat iriki ring Tangga Yuda ngamolih kakertan labda karya sidaning don, mangdané malih mawali ka jati mula kawéntenan iraga riki ring jagat Bali, pamekasné ring Tangga Yuda. Punika tur maning mangdane sida sagilik, saguluk, salunglung, sabayangkaka punapi raga ngiket sane baos kepersatuan dan kesatuan iriki teng Yuda. Lamakana taksu Bali tetep ajeg mapiranti antuk sesolahan puniki. Inggih, Ratu Ida Dane, pinaka untap pangatur titiang, menawi ta wenten kirang langkung atur titiang, titiang nunas geng rena sinampura ring Ratu Ida Dane, sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.